Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah amsayna ala fitratul Islam wa kalimatul ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa la millati abina Ibrahim hanifa wa makana minal musyrikin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Walhamdulillah min kulli hal wa a'udzu billahi halin alimna. Allahumma faqihna fi nikmatan wa ta'wil. Allahumma alimna minhu ma jahiltu wa dzakirna minhu ma nasitu wa alimna fasihatan fil lisan wa bawlatan fil kalam. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa ilmul ulama'il mufassirin wal muhaddisin wa ilmul ulama'il 'amilin wa musannifil mukhlisina lahuddin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan thayyiban. Allahumma barik lana fi umrina. Allahumma barik lana fi rizqina. Allahumma barik lana fi auladina wa fi azwajina wa abina wa ummahatina. Allahumma zidna ilman nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah di wong adem ieu urang sadayana tiasa kempel dina ngisi waktos satos tetepan maghrib berjamaah dilajengkeun kana thalabul ilmi. Insyaallah kajian panginten mungi ayeuna urang nyanak dina saayat surat Al-Baqarah ayat 177. Ibu nu gaduh HP, nu gaduh mushaf biasa ditinggal. Insyaallah mudah-mudahan ieu ayat masihan gambaran bimbingan kanggo urang sadayana dina memahami kebenaran menurut pandangan Allah. Kenapa? Karena di akhir zaman banyak orang yang mengklaim benar, sehingga orang anu awam terkadang bingung mana nu benar. Terkadang orang Yahudi merasa dirinya benar, sehingga dia terus berusaha mempertahankan prinsipnya, ideologinya sampai mempengaruhi orang. Tapi di lain pihak orang Nasrani pun meyakini apa yang mereka pahami adalah kebenaran, sehingga dia berusaha meyakinkan banyak orang tentang kebenaran itu. Sama halnya umat Islam pun akan selalu mengkomunikakan kebenaran yang diyakini. Sementara janten persoalan informasi ini semua akan sampai di satu alat yang namanya HP lah gitu. Kenapa? Karena pengaruh ini akan senantiasa terus akan dikobarkan. Yang menjadi bingung kan orang, Pak. Ketika orang tidak memahami kebenaran yang sebenar-benarnya, akhirnya yang mana nih yang benar? Apalagi di kelompok orang wae kan banyak ormas, banyak pemahaman dan lain sebagainya. Ya akhirnya bingung oge gitu. Kelompok ini merasa bahwa yang benar ini, kelompok ini juga yang benar ini, sehingga akhirnya kalau orang jadi bingung oge gitu. Nah, maka kalau orang sadayana teu aya pijakan kecuali kembali kepada apa yang Allah turunkan kepada kita di dalam Al-Qur'an. Sehingga mudah-mudahan ayat ieu masihan gambaran kepastian tentang kebenaran menurut Allah. Sehingga orang tidak mudah dipengaruhi kebenaran menurut pikiran. Tong wakat tebih teuing, Pak. Di imah tangga wae urang. Antara suami jeung istri terkadang gaduh pemahaman nu beda.
Yang terkadang yang satu merasa yang benar ini, yang satu lagi yang ini. Yang jadi persoalan ketika pemahaman yang terkadang beda, sehingga terjadilah sebuah konflik gitu. Ayolah yang memang kurang kada dijadikan ayana motivasi untuk bagaimana kita memahami kebenaran yang pada hakikatnya orang sadena pancet tina kebenaran itu. Maka insya Allah di ayat ieu mudah-mudahan orang kengeng ayana ilmu kanggo memahami kebenaran. Oke, setelah paham kita berjuang untuk menjadi orang yang benar menurut Allah. Tidak benar menurut pikiran kita atau orang lain, tapi benar menurut Allah. Maka insya Allah mudah-mudahan ayat itu biasa ngawalar hal-hal yang seperti itu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabili والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بأهلهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. Al-ayah sadaqallahul adzim. Ayat banyak 107 tina perihal ayat anu diawali laisal birra. Bapak Ibu rahimakumullah, upami ningal dina berbagai tafsir di antawisna tafsir Ibnu Katsir, memang ayat ini diawali dengan pengkelinan antara Yahudi Nasrani, dua kelompok agama besar yang dua-duanya merasa paling benar. Apalagi ayat ini juga dilatar belakangi dengan perpindahan Rasul dari Baitul Maqdis ke Baitullah. Karena Rasul kantos ketika sholat menghadap ke arah Baitul Maqdis itu kurang lebih 17 bulan. Maka ketika Allah memalingkan wajah Rasul ketika sholat untuk berpindah ke Baitullah, maka terjadi kegoncangan terutama di sahabat Nabi yang imannya masih lemah, itu banyak yang murtad gitu. Sekaligus juga menjadi cemoohan dari pihak Yahudi yang tidak suka kepada Rasul dan juga dari pihak Nasrani kepada Rasul. Sehingga akhirnya semuanya membicarakan yang benar ini, yang benar ini, yang benar ini. Maka turunlah ayat ini untuk supaya orang paham hakikat kebenaran itu bukan persoalan menghadap Anda kemana. Hakikatnya bukan itu. Kalaupun Allah menyuruh Rasul Muhammad dan para sahabat pada waktu itu menyuruh ke Baitul Maqdis, memang Allah yang menyuruh. Kemudian Allah memindahkan ke Baitullah, itu juga atas perintah Allah. Tapi hakikat dari sebuah ketaatan kepada Allah, baik dari sisi syariat, tapi juga dari sisi hakikat. Secara syariat kita menghadap sholat ke arah Ka'bah kan memang Allah perintahkan. Tapi ketika bicara sholat adalah ibadah, kita menghadap Ka'bah atau hakikatnya menghadap Allah. Ini harus dipahami.
Artinya apa? Bahwa secara syariat memang kita harus menghadap ke arah Ka'bah. Itu secara syariat. Sekalipun sebelumnya Rasul pernah sholatnya menghadap ke arah Baitul Maqdis. Maka kan ada masjid Qiblatain. Yaitu masjid yang tempat di mana Rasul mengarah kedua arah kiblat. Maka ayat inilah pada akhirnya menjelaskan tentang apa sih hakikat kebenaran. Maka Allah nadawu di surat Al-Baqarah ayat 177, laisal birra, belum dikatakan benar, can disebut benar, antuwalu wujuhakum, wajah kalian menghadapkan kibalal masyriqi ke arah timur, wal maghrib atau ke arah barat. Artinya bukan hakikat kebenaran. Karena orang Yahudi merasa arah kami yang lebih benar. Cek orang Nasrani, kami yang benar. Itu clean, pengakuan kan. Maka dijawab, belum dikatakan benar. Kalian mau mengarah ke arah timur atau ke barat. Lalu ya Allah, yang benar itu apa? Kata Allah, walakinal birra, akan tetapi yang disebut benar itu man amana billah, orang yang beriman kepada Allah. Coba ini kata man ini orang. Orang ini banyak gak Pak? Orang itu yang kemudian jasa ya orang. Apakah orang ini yang ada di muka bumi hari ini ada berapa coba Pak? Sensus dunia, orang atau manusia yang ada di muka bumi hari ini itu kurang lebih 8 miliar Pak. Hari ini. Kan lu aya di Indonesia wae tos 280 juta. Bahkan India itu lebih hampir 900 juta. Cina itu 1,2 miliar tuh orang Cina. Seluruh dari penduduk bumi sekarang kurang lebih 8 miliar. Kebayang tuh Pak, nanti 2050 dikali Pak 20%-nya pertumbuhan. Kebayang nggak kalau mencapai 2050 tuh bisa mencapai 12 miliar. Maka ada peneliti kalau terjadi pertumbuhan manusia sampai ke titik 12 miliar, ini akan terjadi yang namanya krisis pangan, Pak. Kebutuhan manusia hidup makin banyak, sementara lahan untuk penyediaan ayeuna pangan terbatas. Maka gak kebayang Pak, bakal sesana engke naon disebut kebutuhan pangan. Maka tong heran Pak, ada kelompok orang yang bagaimana menekan laju pertumbuhan manusia ini dengan cara pembunuhan massal Pak. Tong heran kalau ada orang yang berpikir ya udah, kalau kita khawatir nanti laju pertumbuhan manusia tidak terkendali, ya udah mendingan naon bunuh massal. Maka ada Pak orang yang merencanakan itu. Gitu. Dengan ya berbagai cara. Tapi kita yang kembali ke amanabillah, urusan hirup jeung maut urusan saha Pak? Urusan rizki bagi makhluknya urusan saha? Maka pentingnya man amanabillah di sini, kita tidak lantas ayeuna mudah mengklaim saya paling benar. Yang penting ukurannya siapapun orang yang beriman satu kepada Allah, mau orang Indonesia kek, mau orang Cina kek, mau orang Amerika, Eropa, Afrika, Asia, manapun terserah, asal syarat man amana billah. Apakah hanya iman kepada Engkau ya Allah, wabil yaumil akhir, dan juga beriman kepada negeri akhirat. Apa sih Ustadz untungnya iman kepada Allah? Tadi Pak,
Kalau menurut nalar pikiran dengan laju pertumbuhan manusia, katakannya ayeuna pertambahan 10% dari jumlah sekarang tiap tahun, kebayang tuh Pak, kumaha ieu nyiapkeun pangan. Tapi ketika orang iman kepada Allah, yang ngurus kehidupan ini siapa? Allah. Maka apa yang harus kita khawatirkan? Oh, Allah yang merencanakan kehidupan ini. Maka orang beriman gak akan rasa khawatir. Ya terpenting benar gak iman kepada Allah. Maka iman ini penting Pak, menjadi pondasi kita menghadapi persoalan. Sebab upami ku orang ini hidup dihadapi dengan nafsu Pak, kira-kira khawatirkeun teu? Kamu ditilai ku nafsu ku kahayang. Kan ari nafsu teh gaduh naon? Hoyong beungar, sementara untuk bisa kaya lewat usaha, usahana meuni hese kieu. Kira-kira ada gak kekhawatiran kira-kira Pak? Halah khawatir. Anak takut bodoh harus sekolah, sementara biaya untuk sekolah pun tidak kecil, tidak murah, mahal. Kira-kira lamun ku ayeuna nafs, kira-kira jadi khawatir itu Pak kira-kira? Tarik ku akal. Ya udahlah kita berusaha. Menurut akal pun kadang-kadang membingungkan juga. Jadi liur oke Pak. Cek akal hiji tambah hiji 2. 2 tambah 2 4. Oh, upami hoyong urang gaduh artos nambihan berarti kudu diusahakeun. Lamun ngabodalan 1 juta karena satu barang yang rata-rata barang yang akan dijual itu satu ayeuna piece 100.000. Berarti ada 10 piece. Untuk dapat untung modal 100.000 harus dijual 150.000. Berarti 10 kalau laku 10 hanya untungnya berapa? 500.000. Kalau sehari laku 10 berarti sehari kita dapat keuntungan 500.000. Kalau dikali 10 hari kali 500.000 berarti kita dapat untung 5 juta. Berarti kalau 1 bulan 30 hari berarti kita dapat untung 15 juta. Berarti bakal tereh beung. Kenapa? Karena menang untung sabulan 15 juta lebih tina UMR pabrik. Berarti tereh beung. Salah gak itu hitungan akal? Enggak salah kan? Memang begitu rumus matematika. Derwa ibu teh meuli ibu barang, kemudian 1 juta, sabulan kemudian bener tuh jadi menang untung 15 juta. Atau jangankan batinya, modal lagi ledis Pak, bisa gitu tuh. Kenyataannya. Artinya seringkali ukuran akal dengan kenyataan itu tidak berbanding lurus. Kira-kira bakal jadi putus asa tuh. Nyecek akal 515 juta per. Wah, bakal semangat itu. Begitu dagang, pas sebulan tong waka 15 juta, nu 1 juta lagi ke mana? Dianyuk can mayar-mayar. Bisa terjadi kan Ibu fakta itu? Bisa terjadi kan Pak? Cing kira-kira bakal pusing tuh. Pusing tuh. Tuh, marketing akal, kalau tidak sesuai ujung fakta, ya pusing juga. Tapi ketika menggeser kepada keimanan kepada Allah, maka itulah yang melahirkan ketenangan dan harapan. Maka iman ini penting untuk kita bisa mengendalikan persoalan. Apalagi di zaman kiwari. Kenapa? Karena orang yang beriman, apapun yang terjadi itu hanya akan menambah iman. Dan hebatnya orang beriman, bonusnya apa? Dikasih ketenangan. Huwaladzi unjila sakinah fi qulubil mu'minin liyazdadu imama'a imanihim. Maka bisa jadi orang Indonesia kenapa? Sekarang Indonesia alhamdulillah negara yang terhindar tina moneter, tina sehabis paksa kemarin pandemi. Kok Ustaz bisa? Sekarang negara-negara Eropa Pak kena moneter. Ayeuna habis pandemi. Kenapa orang Indonesia malahan surplus Pak keuntungan dari hitungan negara gitu kan?
Kenapa? Karena ada orang Indonesia itu menghadapi kehidupan tidak melulu dengan akalnya. Tapi sok aya bahasa kolot, anu penting usaha, da Allah anu naonna. Ngarijian. Itu sering nggak kita Pak muncul kalimat itu? Nah, itulah mungkin yang membuat orang Indonesia dalam kondisi apapun tetap semangat. Tetap mempunyai harapan. Sehingga akhirnya masyarakat kecil bergerak terus. Bahkan alhamdulillah banyak ketika terjadi pandemi, masyarakat Indonesia nu kreatif malahan jadi bonghar. Kenapa? Lihat ekonomi kecil Pak yang kemarin menyumbang besar untuk ayeuna negara. Mana? Kan online Pak kamari. Tariasa daragang ti imah masing. Malahan ayeuna tren. Nah, itulah yang menghidupkan ayeuna ekonomi masyarakat melalui hal itu. Sehingga subhanallah di Indonesia malahan terhindar moneter. Kenapa? Lain pemerintah teuing nu hebat Pak, masyarakat daraekan. Oh, masyarakat Indonesia pada daraekan nanti. Tadi ada satu dorongan dari itu yang mendorong orang terus tidak putus asa, terus berusaha. Sekalipun susah ngeureuy, usaha ngeureun. Leres teh Bu? Osok susah tara? Ngeureun ya usaha. Hebat orang Indonesia mah. Susah diomongkeun, ngejong mah anger Pak. Eta orang Indonesia teh okon nyebut susah. Yang ngomong tetap keren Pak. Nah itu kenapa? Satu, ketika dihadapi dengan waladzi anjala sakinah fi qulubil, hebatnya setiap persoalan orang beriman liyazdadu imama imanihim. Allah hanya akan menambah iman bersama iman yang telah ada sebelumnya. Maka orang beriman tuh begitu. Mau yang mengenakan, tidak mengenakan, disikapi iman, malah nambah iman. Inilah yang harus kita menjadikan dasar kebenaran. Bahwa man amana billah. Maka ketika bicara man amana billah, orang Amerika boleh gak iman ke Allah? Boleh. Orang Cina boleh. Orang manapun boleh. Dak man di sana mah Allah gak nyebut nama negara, nama orang. Man saja, siapapun orangnya. Man amana billahi wabil yaumil, dan ini ada kata wabil yaumil akhir. Iman kepada negeri akhir. Apa sih Ustaz manfaatnya iman akhirat? Ini juga sama lagi-lagi. Iman kepada negeri akhirat itu juga yang tidak melahirkan putus asa. Sok aya kieu bahasa kolot mah jang teu bagja di dunia atau sugan di mana. Oh, sok anu gitu. Urang teh sangsara di dunia atuh sugan di mana. Berarti kan selalu akan memberi harapan gitu. Sehingga akhirnya itulah yang mendasari kasusah apapun di dunia tetap dihadapi dengan sabar. Kenapa? Karena tetap menyimpan harapan. Teu di dunia sugan nganu masalahna henteu dunia teu akhirat cilaka. Berarti orang yang tidak beriman atawa ibu ngahutangkeun teu dibayar wae pas ditagih ngadon dicarekan. Ah, kembali aya tagihkeun keur mah iraha. Tuh kan. Sehingga akhirnya tidak diperpanjang, akhirnya terkadang ngelehan maneh, tapi tetap hak itu tetap aya harapan. Baiklah miape keur jaga cokot. Sok aya kitu. Gara-gara percaya naon teh? Akhirat, coba teu percaya akhirat. Da siga nama wah, kajen gelut we. Kusaba percaya akhirat, sekalipun didolimi pasrah. Wios Gusti da anjeun nu maha adil, manehna ayeuna henteu memenuhi janji, tapi anjeun maha adil, anjeun bakal negakeun keadilan di akhirat. Nyangakeun Gusti, jadi sabar. Karena gara-gara percaya naon? Mata penting percaya akhirat teh. Apalagi manfaat percaya akhirat? Kita diberitahu akhirat itu ada dua tempat. Nu satu nu raos surga ngaranna, nu hiji neraka, tengeunah tempatna. Cing kira-kira ku sabab percaya akhirat, percaya teh aya surga, Bu? Haroyong teu? Percaya aya neraka? Ada Pak ke neraka? Tuh kan percaya akhirat itu. Sehingga akhirnya orang
berusaha untuk melakukan pisurgaeun. Menghindari pinara. Tuh akhirna maksakeun we soleh oge, Pak. Sok sanajan hayang ari salah teh. Gara-gara percaya akhirat, akhirna maksakeun kana alus, ngahindari kana nah, gara-gara percaya di akhirat aya surga jeung naon? Kebayang teh jelema teu percaya akhirat. Ngacapruk we di alam dunya. Kumaha kayangna we. Percaya we akhirat, akhirna menjadi kedisiplinan orang bersikap hari ini karena khawatir balasan di akhirat kena balasan yang buruk. Sehingga maksakeun we nya Bu karena soleh teh osok maksakeun teh. Kemaksakeun we nya. Kan urang teh bakal ka akhirat. Osok hayang Pak urang teh goreng. Osok hayang Pak goreng. Lain Pak. Pak Haji osok hayang maksiat tara. Menur osok hayang teh. Da simkuring sok hayang tuh Bu. Kan inget we akhirat bakal maut, ada naon deui. Da simkuring ge hoyong ibu teu kop ningali nu geulis da hayang atuh. RT. Lamun ningali anu herang sok hayang teh. Hayang. Hoyong Bu teh. Api-api bapak-bapak gitu. Padahal itu jauh beda jeung Ustaz Asa. Kan ketika kita tahu segala sesuatu yang hari ini kita lakukan itu ada tuntutan di akhir, maka percaya akhirat setidaknya orang akan terus berusaha memilih hal yang terbaik untuk diri orang. Bahkan anu goreng ge tara dibalas goreng, nah heuda apal nu ngaranna goreng dibalas goreng jadi gorengan engke. Di mana di neraka. Maka teungeunah ge maksakeun we sabar. Padahal hayang simburing ge Pak nu goreng nu dolim teh hayang miluan dibalas di dolim. Engko sabab inget bakal maut geus bae. Atawa urang ambisi hayang beunghar diusahakeun teu beunghar-beunghar. Coba eta teh lamun teu nyaho aya akhirat, da eta teh matak jadi aral atuh. Kan gitu. Tapi nyaho weh aya-ayana akhirat diawali dengan kematian. Ingat kana maut ada karem saeutik. Nu beunghar pae, nu sangsara. Tuh, jadi naon? Tuh jadi we teu pati emosi teh hayang naon. Beunghar naon? Da geuning nu beunghar ge teu bisa ngahalangan kana naon. Mun kitu mah nu beunghar bisa ngahalangan kana maut atawa bisa naon nyocoknya. Ka Ijroil tamahanlah setahun, tak bawa setriliun, gitu. Kan tak bisa gitu. Sebab aya akhirat diawali dengan kematian, akhirnya ambisi nafsu itu mulailah terjaga, terrem. Maka penting percaya akhirat. Apakah cukup ya Allah percaya kepadamu, kepada akhirat? Tidak. Wal malaikah. Dan juga orang benar itu meyakini, mempercayai keberadaan apa? Seberiji ibu malaikat nu sasarangan jeung urang. 25. Rokibun atidun. Aya rokib jeung atawa malaikatul hafadhah. Setidaknya menyertai orang malaikat kemanapun kita pergi 8. Malaikat hafadhah, malaikat yang ditugaskan menjaga kita. Bahkan ada malaikat yang ditugaskan untuk mencatat amal kita. Maka percaya ke malaikat merenang urang teh rada era saeutik Pak. Ketika dek ngalakukeun bari culang cileung jelema ari maneh saha? Kan jelema sok aya dek maksiat teh pupuh eueuh jelema. Ari manehna saha? Kalaulah dia meyakini gak ada orang lain selain dia, tapi apakah malaikat tidak hadir dekatnya? Yang mencatat setiap perilaku. Rokib, atid. Rokib mencatat amal alus, atid mencatat amal goreng. Mantak ibu usahakeun atid man tukang nulis nu goreng, sina sare we. Sina nganggur we Pak. Kumaha carana Ustad? Heuh tong nyeun salah. Berarti lamun urang teu nyeun salah, si eta aya gawe teu? Gawe. Naon? Da usah cateteun. Sibukeun we malaikat anu mencatat amal hade antep cina tong sare eta cina tong nyalse terus we gitu.
Maka penting percaya malaikat, bahkan aya malaikat anu lamun geus datang geus teu meunang hantu eta mah. Sanajan dunia ngadoakeun ka eta jelema supaya panjang umur, datang saeta. Geus, Pak. Pak Soeharto presiden Indonesia basa teu damang kan minta doa ka kabeh rakyat Indo supaya sembuh, supaya panjang. Datang wa Ijroil. Teteurak eta doa se-Indonesia. Tetap innalillahi. Tuh, komo Ijroil mah datang. Duh, eta mah geus keung PRT kade. Eta hati-hati Ijroil teh bakal datang. Ira Ustad, wallahu a'lam teu terang sing kuring. Nu jelas bakal naon? Bakal datang. Maka penting orang percaya kepada para malaikat. Wal kitab, dan juga mempercayai terhadap kitab. Bahkan Alkitab, Al-Quran. Sebelum Al-Quran ada Taurat, ada Zabur, ada bahkan dina saur ayana Imam Nawawi anjeunna dina sebuah kitab bahwa Allah menurut kitab itu 104 kitab. 60 suhuf kepada Nabi Sis, 30 suhuf kepada Nabi Ibrahim, 10 suhuf kepada Nabi Musa. Kemudian Nabi Musa dilengkapi dengan Taurat. Lalu kepada Nabi Daud dengan Zabur. Kemudian kepada Nabi Isa dengan Injil. Dan terakhir kepada Rasulullah yaitu Al-Quran. Akan tetapi Al-Quran adalah kumpulan dari semua kitab. Terdiri dari 30 juz 114 ayat. Aratos dibaca sadayana. Entos dibaca sadayana, Pak. Kudu atuh ngalamannya seumur hirup hatam gitu. Ulah teu pernah dibaca hatam. Bahkan urang kedah ayeuna mentingkeun kana Al-Qur'an. Karena Rasul kantos ngadoa itu di surat Al-Furqan ayat 30. Rasul Rabbi. Ya Rabb, Rabbana ya Tuhan kami, inna qaumi ittakhadha hadzal Qur'an mahzura. Ya Tuhan kami, sesungguhnya umatku mereka telah menjadikan terhadap Al-Qur'an ini mahzura, acuh, lalai, gak mau memperhatikan. Ini kekhawatiran Rasul itu. Khawatir umat Rasul mengabaikan mengacuhkan sementara Quran sengaja Allah turunkan untuk menyelamatkan manusia. Sementara manusia nunduk diselamatkan ku Allah malah acuh karena konsep nu bakal nyelamat. Maka orang bersyukur, ibu-ibu bersyukur, Pak. Mesikan ayah pengajian model kieu coba. Setidaknya orang tidak mengacuhkan terhadap yang dikhawatirkan oleh Rasulullah. Mangga kemajuan teknologi monggo manusia kembangkan, tapi bukan berarti meninggalkan sesuatu yang menyelamatkan, terutama kita umat Islam. Sekalipun Quran ini kitab suci umat Islam atau untuk semua manusia. Untuk semua kan Allah nyariosna ge syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal coba hudal linnas petunjuk untuk semua. Berarti sebetulnya Quran ini kitab suci umat Islam atau kitab sucinya umat manusia? Kalaulah semua manusia tidak mau peduli Quran, tapi nutos beragama Islam, jangan cuek kena Quran. Kenapa? Rasul sedih, Pak, kalaulah umatnya meninggalkan Quran. Kenapa? Mau tahu kebenaran gimana? Sementara kebenaran hakiki ditinggalkan. Maka alhamdulillah, orang masih ada di lingkungan anu peduli Al-Quran gitu kan. Setidaknya ibu kan dina tahlilan sok maraca Quran, Pak. Tuh itu alhamdulillah masih kena aya naon maca Quran, lamun syukuran maca naon? Quran, lamun aya hajatan, sok disisikeun baca naon? Sok aya acara-acara di urang mah selalu pembacaan ayat suci Al-Quran. Tuh alhamdulillah. Berarti itu menjadi sebuah ciri khas kita, jangan sampai Quran ini mahzur. Mahzuran teh kita acuh, tidak mau peduli.
Syukur kita paham 30 juz atau ulah teu aya nu paham, Pak. Kan gitu. Kenapa? Ar-Rahman alama Quran. Khalaqal allamahul aku ini Ar-Rahman, aku ini yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Aku ajarkan Al-Quran. Siapa ya Allah yang engkau ajarkan Quran? Khalaqal insan. Manusia yang alamahul bayan. Pelajaran yang begitu jelas. Mana yang hak, mana yang batil. Maka disebut nama lain Al-Quran itu Al-Furqan. Atau nama lain Al-Quran itu Nurun. Cahaya. Kalau kita berjalan di kegelapan malam tanpa cahaya, kira-kira seperti kumaha, Pak? Nolong tau gue nya. Namun orang lempang dina poek bari jeung teu moal lampu, kira-kira Pak? Tai mundi ngejeglo ditijek teu? Tijek naha teu kaciri. Aya loga kira-kira Pak bakal ditijek, kemungkinan ditijek aya naha da poek. Artina nangarana jelema hirup diibaratkeun lempang tengah peuting bari poek teu moal lampu ngatong. Sementara yang namanya gelap memunculkan dua hal, bingung jeung sieun. Mata jelema nu tanya Quran Pak pasti menghadapi hidup tuh bingung jeung loba ka sieun. Tapi ketika orang paham Quran, itu diibaratkan orang yang berjalan di tengah siang hari. Sagala kaciri, tong waka ayeuna tai munding nu gede, tai kotok anu leutik oge dah kaciri, bakal ditincek ada dalengkahan. Aya logak, tong waka gede, leutik oge da kaciri. Nah, aya caha. Maka inilah penting kanggo urang sadayana jangan meninggalkan Al-Qur'an karena Al-Qur'an akan memberikan cahaya supaya melahirkan ketenangan gitu. Maka fa imma ya'tiyanakum minni huda faman tabi hudaya fala khaufun alaihim wa lahum yazanun. Itu Allah nyarios ke Nabi Adam. Hei Adam, kamu turun bersama anak cucu kalian di dunia. Tapi nanti kami akan mendatangkan kepada engkau huda. Betul? Paman tabi'ah hudaya. Barang siapa orang yang mengikuti petunjukku, maka aku jamin. Fala khaufun alaihim walahum yazanun. Itu jaminan nanti Allah. Maka kalian tidak akan takut alias tenang. Walahum yazanun. Kalian tidak akan sedih alias tenang. Matak labun hayang tenang jeung senang, ikuti Quran. Jangan sampai Quran ini diabaikan. Bahkan ciri orang yang benar itu selain iman kepada Allah, iman kepada yaumil akhir, iman kepada malaikat, tapi juga iman kepada kitab Allah. Terutama Al-Quran. Lalu yang selanjutnya, wan nabiyyin, dan mereka orang benar itu yang iman kepada segenap para nabi. Ustaz, orang Yahudi juga iman kepada Allah dan nabinya. Oke. Mereka iman kepada Nabi Ibrahim sebagai nenek moyang yang mereka klaim. Mereka iman kepada Daud, Sulaiman. Bahkan diklaim oleh mereka, bahkan sekarang mereka membuat ayeuna bendera bintang David. Itu ke Nabi Daud. Bahkan mereka ingin merubah Yerusalem karena dianggap itu tanah leluhur, mau didirikan ayeuna kuil Solomon. Solomon teh Nabi Sulaiman, Pak. Tapi apa yang menjadi mereka itu tidak dibenarkan imannya karena mereka menolak Nabi Isa dan menolak Nabi Muhammad. Sementara dalam konsep iman tidak bisa iman kepada Nabi ini yang lain ditolak, gak bisa. Konsepsi iman kepada Nabi, seluruh Nabi harus diimani, dipercaya. Itulah kekurangan atau itulah kesalahan Bani Israil, terutama kaum Yahudi. Dia ngomong-ngomong Allah, ngomong-ngomong ayat Nabi, tapi ketika dia diturunkan Isa tolak, bahkan dianggap Isa anak zina. Ketika diturun lagi Nabi Muhammad, dia tolak Nabi Muhammad. Ya udah batal imannya. Karena menolak dua nabi. Orang Nasrani juga sama, Bu. Dia terima Isa, tapi tidak terima Nabi Muhammad. Dibatalkan imannya. Kita umat Islam harus menerima semua Nabi, dari mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada berapa Nabi, Bu? 20? Eta mah nu didongengkeun. Yang diceritakan di dalam
Quran. Karena ada yang diceritakan, ada yang tidak diceritakan sejarahnya. Nah, kata ulama, Nabi itu jumlahnya 124.000 Nabi. Seueur? Apa seberiji? 25 gitu, apa tinggi? Tapi iman kan? Insya Allah orang imannya. Tapi memang itu konsep iman itu gak bisa. Iman ke Allah habis mau Ustaz, mual ke malaikat mah, gak bisa. Itu satu kesatuan harus diimani. Maka disebut rukun iman. Rasul dengan Nabi bedanya apa? Nabi 124.000, tidak semua Nabi Rasul. Tapi Rasul pasti Nabi. Ada berapa Rasul? 25 deh. Nabi 25, Rasul. Di dalam tafsir bahwa berdasarkan hadis bahwa Rasul itu ada 313 Rasul. Rasul itu orang yang pasti Nabi, Pak. Bedanya kalau para Rasul dikasih risalah, syariat. Kalau Nabi ya cukup ikut kepada risalah. Nah, jadi yang disebut benar kata Allah, man amana billah wal yaumil akhir wal malaikat, terus wal kitab wan nabiyin, maka disebut rukun iman, dan itu menjadi rukun agama. Rukun agama itu ayat 3, Pak. Hiji iman, Islam, ihsan. Itu ayat 3. Ada bisa ditanya, ibu beragama, rukun agama seberiji. Teuingnya. Ayat 3 rukun agama, iman, Islam, ihsan. Rukun iman seberiji, genep. Kan tadi kun 5, nu hiji deui ka mana eta? Oga iman karena qadar khairihi wa syarihi minallahi ta'ala. Itu konsep keimanan. Nah, itu menjadi ukuran orang yang benar dalam beragama. Maka selain itu tidak benar. Kan gitu. Maka apapun alasannya, orang yang ingin disebut benar kepada Allah dalam konsep keimanan, yakini yang 6 itu. Lalu ya Allah hanya keimanan? Tidak, kata Allah, wa atal mala ala hubbihi. Oke, kalian iman kepada yang harus diimani, tapi can atos ya ayat teh. Cek Allah, wa atal mala ala hubbihi. Oke, jelema nu bener teh selain iman ka anu diimani, tapi mampu memberikan harta yang dicintai. Allah masihan harta ka urang. Tah jelema nu bener teh wa ata jeung ata teh jeung anu daek mikeun al mala kana harta ala hubbihi kana anu dipika cinta. Kabeh jelema pasti cinta kana naon? Harta. Tapi jelema nu bener cinta mah cinta kana harta tapi tepelit. Artinya mampu memberikan harta yang dicintai kepada siapa ya Allah? Dzawil qurba. Yang pertama kepada orang terdekat. Siapa orang terdekat? Suami dikasih harta oleh Allah. Siapa orang terdekat dari suami? Ke istri, Pak. Maka mereka istri teh anu dipikaresep ku urang jeung nu diperesep ku pamajikan, Pak. Itulah orang disebut bener tuh. Mah ari urang nyokot teh lupa alusna nu dibikeun ke pamajikan nu pangnaonna. Can ambu sebener tuh. Wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba. Dzawil qurba kalau suami kepada istri, maka berikanlah harta yang Allah berikan kepada orang terdekat. Apalagi suami terikat wajib memberi nafkah kepada istri. Jadi awas hati-hati, Pak. Jadi jangan sampai ayat ini juga tidak perhatikan. Karena ada seorang suami dibere ku Allah harta tina hasil usaha, nganu dipake nguseup ari ka pamajikan henteu. Teh can bener teh. Dan bener manaon diutamakeun heula keur dirina plus kanggo istri. Salah deui Ustaz anu deket teh anak. Itu kan kewajiban seorang ayah memberi nafkah kepada berikan yang terbaik bagi anak. Ari keur bapana nu terbaik ari anakna nu sesa-sesa. Cing, geus bener can kitu, Bu. Nu bener teh memberikan harta yang disukai kepada istri,
kepada siapa lagi? Kepada orang tua, kepada kerabat senasab. Maka hati-hati orang lalaki Pak, gaduh kewajiban ka wanita tuh 4. Hiji ka istri, ka anak perempuan, ka ibu sareng ka saudara perempuan. Itu hukum. Matang ibu bantuan salaki teh, obat teuing tanggung jawab teh. Metak bantuan jeung sarolehnya. Bentar lamun salaki boga duit ayeuna 1 juta, nah Kang dibikeun 500.000, mungkin keur saha? Keur indungna. Mungkin keur dulur awewe anu teu boga naon. Teu boga salaki, bapana geus eueuh. Berarti tanggung jawab lancek lala. Matak ibu entong nanyakeun hayang dibere kabeh. Jeung ulah sok mere kabeh, maka pamajikan teh. Boga 1 juta, pikeun we satengahna. Anu satengahna Ustad, ngaBTR minta udud. OKR. Atau eta teh tidak baik juga Ibu. Kalau suami minta lagi apa yang maka siapkan Pak. Oh, ieu keur ongkos bensin sekian. Cekel kurang para laki. Tah, nu keur saon? Keur nu diolah ku istri saki. Ulah kieu. Ulah ima dek menta ayeuna dek mere ka kolot, tapi ka kudu menta heula ka saha? Oh, ka era atuh. Nah, matang ibunya lamun salaki dibagi-bagi teh karena tanggung jawabna loba teu. Hah? Jadi laki-laki itu punya tanggung jawabnya banyak. Syukur kalau ibunya masih ada dan suaminya mampu memberi nafkah ke istrinya. Tapi kalau bapak nak geus teu mampu kana gering, wayahna ta dulur anak lalaki ta kewajiban memelihara ibunya dan ayah yang sakit-sakitan. Kalaulah dia punya ayeuna adik perempuan nu can nikah, wayahna ta kudu nanggung jawab adik perempuan. Lamun boga ayeuna pamajikan, komo ka eta mah termasuk ke anak perempuan yang belum balik. Ari tos dibikeun mampa ditikahkeun. Siga Pak DKM, alhamdulillah bebas Ustaz eno mah. Nah, latos dibikeun ka saha? Ka suamina. Berarti kewajiban ayahna kewajiban suami mere nafkah. Matak ibu lamun boga anak lala awewe teh buru-buru neangan jodoh. Kabeh bebas Pak. Gitu tuh capek. Nah, jadi oke wal yatama neme ka budak yatim. Bahkan budak yatim yang mana yang harus dilukan? Anak yatim yang masih ada hubungan kerabat. Hati-hati Pak. Ada budak yatim di yayasan jauh dibikeun duit teh. Budak yatim dulur sorangan teh diperhatikan. Itu doraka kada itu teh. Jawil yatim yang masih ada hubungan kerabat harus diutamakan daripada anak yatim yang tidak ada hubungan kerabat. Wal masakin kepada orang bahkan orang miskin mana yang harus dilukan? Orang miskin nu deket, maik deket secara nasab atau nu deket secara katatanggaan. Ayo nu miskin di Garut dianturkeun. Ari tatangga eta nu miskin teu dibere. Teu cereuh teh. Mata pada KM bisi ayang orang dieu, da rata-rata meureunhan orang dieu teh henteu asli orang dieu, pelebah zakat mah di dieu we dikeuna. Nah kitu. Modal di dieu, usaha di dieu. Pelebah zakat dibawa ka lemur, teu salah pek wae, kan ente teu mikir gitu. Di dieu we zakat mah, dek dibawa ke lemur mah sodaqona pek. Kan gitu. Kenapa? Ya itulah Islam. Mendidik kita lebih bagaimana hubungan dengan tetangga, jangan dianggap sepele. Gitu. Karena itu adalah hubungan hablum minallah, tadi iman, hablum minanas. Maka orang bener tetanu kitu ceu Allah. Wa fir riqab wasail wabni sabil. Aya anu eukeur ayeuna nyaba pakahabiskeun biaya. Ulah pelit urang teh, Kang di mana? Di anu bari ujung ka ciri teh beungeut teh Pak. Ka cinu kalaparan. Bere tuang. Mah gitu udah ongkosan. Tong curigaan ti heula. Ah sebisi nipu, tin mana nya nipu? Ulah sok tudang-tuding ge jelema. Gitu. Kalau pun nya nipu kan bae da urang mah jeung ka alusan sesuai jeung kemam. Nah,
Wa fir riqab, oke, memberdayakan hamba sahaya. Wasail kepada orang yang minta, maka keun atuh buat sok anu pun minta tara. Mere we sesuai ibu hayang merekna. Lamun teu mere, ulah ngaluarkeun bahasa yang tidak enak. Gitu. Bere we lah 100 perak mah. Eta mah ngamen menta-menta eta mah. Ngajual naon. Soalnya dan tengenaheun gitu. Bere we lah, Mang Nur 100 perak wae mah. Kan gitu. Lumayan kan gitu. Kan gitu. Udahlah gitu kasih. Wa firikob, oke. Salajengna nu bener cek Allah wa aqamu salat. Orang yang disebut bener tuh yang mau mendirikan. Wah, Ustaz hirup penting bener we jeung tatangga. Asa salat tara. Itu bener. Gak bisa bener jeung tatangga ai salat tara. Gak bisa bener. Kan bener keneh. Nah, hubungan jeung Allah mutus. Jeung ayeuna manusia bagus berhubungan, tapi kadang mutus hubungan jeung Allah. Apa? Ninggalkan salat, Pak. Salat tuh mending ayeuna memutuskan hubungan dengan saha. Maka udah gitu disebut bener. Moal oge gitu kan. Jelema ayeuna jelema getol salat jeung tatangga goreng. Alus Ustaz, goreng keneh. Goreng jeung tatangga. Alus jeung anger can disebut bener gitu. Tetap gitu kan. Waktu zakat, oke, orang yang mau menunaikan maksud zakat yang wajib. Maka mau tidak mau harus dikeluarkan. Dan juga wal aufu bil ahdihim, dan orang yang memenuhi idza ahadu, apabila dia sok ibu janji. Salaki ibu sok janji. Mah ieu meunang engke dibayar. Janji lain eta. Mata kade Pak. Urang bisi pernah janji ka pamajikan, mah ieu engke Pak. Berarti engke bayarnya janji lain. Kade eta mas kawin nu can dibayar tara lagi ibu tah. Anu diinjem kamari. Nah, kan janji dek bayar gitu. Mata tong sembarangan kecuali harus memenuhi janji. Mata tong sembarangan. Gitu. Dan juga wasobirin orang yang mau dari apa? Fil ba'si wadoro. Tina ayeuna kesulitan, oge tina kemadorotan. Geus mah hese usaha budak garering. BPJS teu bo. Kira-kira enak tak menghadapi gitu? Tapi wasobirin, mereka tetap bersabar menghadapi kesulitan, bahkan wadoro, bahkan kemudorotan, bahkan wahinal ba's. Geus mah ayeuna sulit, entos mah ayeuna gering, tambah diancam bunuh siga orang Palestina ayeuna Pak. Sok orang Palestina Pak, aya eta tiluanana. Udah mereka kesulitan karena ayeuna dibatasi kan pasokan bantuan. Geus kitu teh wadoro kena tatu, geus kitu teh diancam ku naon? Ku bom. Maka apapun yang disebut orang, apapun masalahnya tetap sabar. Maka baru Allah katakan ulaika ladina sodaqo. Itu semua adalah orang benar. Wa ulaika humul muttaqun. Tah nu kitu disebut jelema nu baru oleh Allah inna akramakum indallahi sesungguhnya kemuliaan di sisi Allah adalah orang takwa. Ada orang takwa yang bagaimana? Nu bener. Nu bener mana tadi? Hiji nu iman ka Allah, iman kana poe akhir, iman kana malaikat, kana kita para nabi jeung qada Allah. Nu kaduana hidup sosialnya baik. Harta tidak pernah dia pelit, kecuali berehan, terutama ka keluarga anu aya ikatan hubungan kewajiban memberi nafkah. Dia mau mendirikan sholat, menunaikan zakat, memenuhi janji, dan dia menghadapi ujian apapun tetap bersabar. Itulah disebut jelema nu tuh mata kembali ada partai naon dek paduli teuing. Nu penting nu bener mah ieu Pak. Maka mudah-mudahan ayat ieu cenjanten barometer kanggo urang, ari urang ustaz jelema nu bener henteu tinggal we geus aya teu cirina dina surat eta. Lamun tos aya cirina sadayana berarti urang boleh mengaku lamun can aya perjuang kan. Mudah-mudahan ayat ini memberi kejelasan sehingga urang sadayana istiqomah, berusaha, terus berjuang untuk jadi orang nu bener di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak alhamdulillah kumargitos met-metan tandana kudu koma sadaqallahul azim. Mudah-mudahan sadayana sehat, hapunten simkuring. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.